No hables al micrófono y te compraré lo que quieras. ¿Cómo te llamas? ¿Cuántos años tienes? Ok, ganaste, vamos. Ok. Eres una niña, ¿cierto? Así que vayamos a Toys R Us. Toys R Us es para bebés. Quiero ir a esa joyería. ¿Joyas? No te dije que te compraría diamantes. ¡Claro que sí! Ayuda. Hola, ¿cuál es el producto más barato aquí? Quiero ese anillo y ese Cuesta también. $5,000. Pruébatelo, cariño. ¿Qué tal un medallón para acompañarlo? ¡Oh, perfecto! Señorita, ¿qué me está haciendo? Ah. Este es de plástico, ¿verdad? Esto es oro macizo de 14 quilates y diamantes. ¿Diamantes? Debe ser muy caro. Perfecto, me llevo ¿Qué 10. te parece si te lo dejo en $10,000? Qué Sí, dulce. perfecto. Suscríbanse para salvar mi ¿A cuenta dónde bancaria. vamos ahora?